Pab nyuam me no lawm, nws twb txawj txawj tseev qaib. Tus me me aiv no los yeej txawj nrog lawv dob qaib tib si. Yog nej tseev qaib os, nej tseev tau huv kawg lawm yog. Ib pliag leej twg yog tus phais? Paj Ci, koj loj koj phais los yog Ab Yias phais a? Los yog cia Ab Diav phais a, Ab Diav. Nej tus qaib mas loj kawg li os yog. Nej dob hov ntev los los? Nej dob thaum twg los lawm? Dob puag pas tas los lawm. Ua yog, yuav noj nqaij mas yuav tsum xyaum dob no na, thiaj tau nqaij noj. Yuav mas hais rau cov tshiab los yog yom. Txawj tseev qaib los tais lawm peb pab ntxhais na. Lawv tseev lawv dob, nej dob thaum tsawg moo los lawm? Ib chim 8 moo nej puas laib noj? 7 moo los, 7 moo nej laib noj los? Nej nquag kawg li na. Ab tsi khav zog na?